Tuhan tetap memberkati kita semua. Amin. Dari luar Sangkananan ya, Mas, ya. Gereja di luar tuh pertama ada. Budaya, iya. Nah, sholat juga di wilayah. Jadi atas nama jemaat, saya mau doa kami. Karena kita di Sanggar lah. Super yo. Ayo, tiap tadi deh. Saya bingung pakai diri kita. Setengah menit. Tuh. Hari sudah besok. Biar rem. Biar rem.